Mul oli au süüdata täna see tuli, Kalevipoja mängude tuli, mis on teie ajaloos esmakordne. Ja mul on sellise suurepärase ilmaga siin mõnus võtta väike jalgpallilahing vastu. Ja siia teisele poole värava juurde, minu juurde tulevad siis esimene A. Aga minge nüüd kogunege sinna värava alla. Kes aitab meid? Kes aitab hoiab meid? Anna Heigile!